Membru Parlamentu Nasionál husu governu atu rezolve problema pagamentu ba seguransa lorosa'e nian, ne'ebé implika fali ba atividade to'o paradu. Segunda-feira ne'e, Prezidente Komisaun C, Deputada Cedelizia Faria dos Santos hateten, bainhira governu hapara kontratu seguransa lorosa'e nian, hodi fó fali ba kompañia Gardamor, ida-ne'e implika ba pagamentu seguransa lorosa'e nian. Portantu, pesoál seguransa lorosa'e hamutuk ema na'in 319, ne'ebé daudaun ne'e sira-nia atividade paradu, inklui na'in ida tara an, tanba ne'e husu governu atu rezolve lalais problema ne'e. Loos, seguransa lorosa'e nia problema ne'e iha 2019. Wainhira oitavu governu hapara tiha sira-nia kontratu, fó fila fali kompañia ida foun naran Gardamor, entaun la rezolve sira-nia problema. Entaun sira kontinua hala'o hela sira-nia servisu, hamutuk totál 319 pessoas. Agora, Parlamentu iha 2022, ami hasai tiha ona rezolusaun ida, fó ona ho opsaun ida ne'ebé mak governu bele uza atu bele rezolve. Ne'ebé to'o oitavu governu remata, problema ne'e la rezolve. Agora, foin daudaun, wainhira nonu governu tama, sira halo fali sira-nia reklamasaun ne'e ba fila fali iha parte governu. Agora, iha paresér sira husi Inspesaun Jerál do Estadu fó a favór katak iha hela dalan para atu rezolve, tuir parte legál nian, iha hela dalan para Ministériu atu bele, Ministériu Obras Públikas ou Ministériu Finansas para bele rezolve sira-nia problema. Iha mós despaxu ida husi Sua Exelénsia Primeiru-Ministru, ne'ebé mak hatún ona ba Ministériu Finansas bazeia ba paresér legál sira iha. Maibé to'o agora de'it, maka Ministériu Finansas, tanba agora ne'e sai fali husi Obras Públikas, ba fali Ministériu Finansas ona, to'o agora seidauk tau, karik OJE 2026, ou 25, ita la tau osan iha ne'ebá, maibé ita mós iha hela fundu kontinjénsia, ne'ebé mak governu halo hela virement ba asuntu ne'ebé mak importante tebes, sira uza hela osan ida ita bolu tau iha dotasaun tolu governu iha kontinjénsia para bele halo pagamentu. Ita-nia ema 300 ita bota tebes, se nia saláriu mínimu 115 de'it, nia 300 e tal, nia kustu to'o fali hira. Osan ita labele rezolve tiha sira-nia problema. I iha Ministériu Finansas nia relatóriu paresér jurídiku rasik, iha dalan para atu bele rezolve problema. Ita-nia kestaun mak ema nia, ita-nia hakarak rezolve ka lae ita-nia. Dalan legál hotu iha, despaxu husi xefe de governu mós iha, osan mós posibilidade, ita bele foti husi fundu kontinjénsia, fundu rezerva ne'ebé mak ita tau hela. Maibé ema dehan, tanba sá mak ita labele rezolve? Ita la rezolve, sira 319 ne'e bele bá la. Atu, ema na'in ida tara an tiha ona. Tanba nia hanoin nia, ema ne'e atu selu nia, governu atu selu, nia hela empresta ida-ne'e, empresta, empresta, empresta. Entaun, ema mós mai sisi nia, osan ida-ne'e mós seidauk sai, nia presaun, nia hanesan an ba tara an tan. Sira-ne'e ita-nia maluk timoroan. Tanba ne'e mak agora ba ona Ministériu Finansas, ha'u hanoin kompeténsia mós halai ba Komisaun C, ami mós, tanba ne'e mak ami susar para atu bele, governu atu lalais atu rezolve. Mas sira kuaze paradu tiha hotu ona. Tanba ita-boot hatene, agora sira mós, kompañia ida lorosa'e, lorosa'e ne'e, sira mós kuaze la iha servisu, entaun sira paradu hela, sira hein de'it ida-ne'e, 319 ne'e hein de'it, rezolve tiha de'it, depois sira bele haree fali servisu, bá servisu. Enkuantu Vise-Ministru Asuntu Parlamentár, Adérito Hugo da Costa rekoñese, governu hetan ona dokumentu husi Parlamentu, no iha ona audiénsia ho seguransa lorosa'e, hamutuk sira na'in 300 resin, no halo ona akompañamentu hodi despaxa ba Ministériu Finansas. Ha'u hetan duni husi Parlamentu, i hetan mós hasoru mós audiénsia ho ita-nia maluk sira 300 resin ne'e, iha tinan kotuk, i aprezenta ona Konsellu Ministru, halo akompañamentu i despaxa Señór Primeiru-Ministru nian ba ona ministru relevante, liuliu Ministériu Finansas, ha'u sei akompaña nafatin ba asuntu ida-ne'e, tanba liga ho ita-nia timoroan sira 300 resin ninia direitu. Sin, kálkulu ba senáriu sira, despeza hira mak ba sira-nia direitu ne'e, iha senáriu sira lubuk ida ne'ebé ke aprezenta i espera katak Ministériu Finansas hatene ona senáriu saida mak atu halo ba rekoñesimentu ba senáriu, ba direitu. Reportajen Melda Fátima, Televizaun Timor Post. Janela informasaun ba ema hotu. Atu hatene informasaun atuál di'ak liu, keta haluha hanehan butaun subscribe, like, halo komentáriu no fahe tutan ba média sosiál hotu.